Dandanika met la agturposen. Makagin-awa met la da tao a mangirimremedio iti pagadalmo. Ikagumaam ti agsapul iti trabahom inton makaturposka, a, tapno matulongam met dagiti addem. Wen, Tatang, Nanang, tulongak ida apaman nga addan trabahok. Rumbeng laeng. Adal laeng ti makatulong kadakayo tapno saanyo a mapadasan ti rigat a napadasanmi iti amayo. Imulam dayta iti panunotmo. No adal, adal. Dayta ti gapuna a mapanka idiay siudad. Wen, Tatang. Diakto met baybay-an dagiti kakabsatko. Siakto ti mangtulong kadakuada tapno agpapadakami a makaturpos. No malpas diay adim, isunto met ti mangtulong iti adienna. Wen, Tang, Nang. Imbag ta nagbayadkan iti abangmo iti kuartom. Ni Rose, saan pay a nagbayad. Nakitak met a nawadwad ti kuartana, Nana. Saan kadi pay a nagbayad? Saan pay ngarud. Amangan no nagastosna manen, ket maitantan manen ti panagbayadna. Amangan no itednanto met laeng, Nana. Itednanto inton umay a bulan? Kanayon la a kasta. Ti ammok ket inikkan dagiti dadakkelna iti pagbayadna iti abangna, Nana. Apay ngay ngarud a dina ited? Ibagamto man kenkuana ta agbayadan, awan ngamin dita kuartona. Ta ibagakto inton sumangpet, Nana. Imbilin ni Nana Dorotea ti abangmo kano. Ne, apay? Mano ti intangdanna kenka ta sika pay ti umay mangibaga? Awan intangdanna kaniak. Imbilinna laeng. Indanonko laeng met ti bilinna. Innakto agbayad no kayatko. Saan a sika ketdin ti umay mangibagbaga, ta saan a sika ti akinbalay iti pagab-abangak. Pasensian a. Imbaondak laeng. Sige, mapanakon. Imbagada laeng kenka, immayka metten? Naglaingkan? Nagtulnogka metten nga awan met ngarud tangdanmo? Madlawko, ket saanka a naragsak no mapan ni Monica idiay kondominiummo, bro. Diak man ammo, bro. Demanding ken selosa ngamin. Ti kano panagselos, ket tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobra met a selosa, saan a naingkalintegan nga aramid. Sabagay, makauma no nalabes nga agpayso. No saankami koma nga engage, ibagak a saanen nga um-umay idiay kondo. Ha? Grabe ka met, bro. Saankayo pay nga agasawa, ngem naumakan iti fiancém? Makauma ti galad ken aramidna. Nalaing pay a mangparnuay iti apa. Bassit la a banag, agpasugnod. Ay, narigat ngarud no kasta. Yarigko man iti maysa a klase ti makan a nalaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya. Sweetheart, agpa-deliver ta ditoy iti makan. Saanko nga ammo ti agluto. Okay, sikan ti ag-order. No ania ti kayatmo, isu metten ti kayatko. Maturogak ditoy kondominiummo. Ngem amangan no sapulenda kadagiti dadakkelmo. Nagpakadaak. Ammoda a ditoy ti napanak. Okay, ngem inton bigat, adda papanak. Adda meetingmi kadagiti kakaduak iti maysa a nalatak a hotel. Inton bigat nga agawidak. Mano kadi nga aldawmo idiay? Dida pay imbaga no mano nga aldawmi idiay. Kasta kadi? Ngem pudno kadi a meeting ti papanam? Ta ania koma ti sabali a papanak? Amangan met no adda sabali a ka-date mo a babai. Adda itaka manen. Kanayonka la nga agatap. Ay-ayatenka ngamin unay, Dennis. Siak laeng ti mangtagikua kenka. Adda nakitak a nangitulod kenka ditoy gate ti pagadalan. Kaayan-ayatmo? Ha? Makadanon daytoy kada tatangmo. Ammok a kaungetdaka no maammoanda nga adda gayam kaayan-ayatmo. Pangaasim koma met, saanmo nga ibagbaga kadakuada. Ti ammoda ket nasingpetka nga anak. Saan, ta garanggandiangka met gayam. Awan met ti madi nga ar-aramidek. Urayto pay sika ket adda met kaayan-ayatmo. Ngem ammo da Tata nga addan kaayan-ayatko. Inyam-ammok pay kadakuada. Ken, adda mabalin ti kaayan-ayatko. Pangaasim, saanko man a dumanon kadakuada. Adda pagtulaganta, Nana. Nayonak ti itedko a bayad ti abangko ita a bulan iti maysa a kondision. Ania dayta a kondision? Sa pay naabakak iti mahjong. Nakasaonak ngamin ti kaayan-ayat ni Cecil. No maikagumaam kano a makastrek iti kuarto ni Cecil, adda kano dakkel a gatad nga itedna kenka. Dayta la gayam. Nalaka laeng dayta. Ikkantayo laeng iti pagpaturog ti inumen ni Cecil. Makauneg ti kaayan-ayatna nga awan parikut. Sige, Nana. Tapno agpadakami iti kasasaad. Ania ti kayatmo a sawen? Agdadagsenak, Nana. Masapul nga agsikog met ni Cecil. Tapno dida ibaga idiay lugarmi a nasingsingpet ni Cecil ngem siak. Basta adda itedyo a pagpuonak iti mahjong, areglado. Uminumka iti juice, balasangko. Adda tinimplak dita a juice. Kalkalpasmi kadaros nga imminum. Mawawak nga agpayso, Nana. Kagapgapok idiay pagadalan. Ala, uminumka laeng, basang. Aha. Oh, adtoy. Agyamanak, Nana. Naibus ngaminen ti kuartak. Adda binayadak idiay pagadalan. Ala, basang. Uminumka laeng. Agyamanak, Nana. Sige, mapanakon iti kuarto. Awan aniamanna, basang. Nabannogak ngata. Makaturturogak metten. Agiddaak pay man. Aglutoak inton makariingak. Ita man pay a makaturturogak a naggapu idiay pagadalan. Ininumna kadi, Nana? Wen, basang. Immunegen iti kuartona. Oh, ayan ngay ti imbagam a mangted iti kuarta a pagpuonak nga agmahjong? Awagakon, ta adda iti asideg. Umay a dagus daydiay, apaman a maammoanna nga addan iti kuartona ni Cecil. Iyapuram ngarud ta mapanakon iti mahjongan. Mabiit laeng ngarud, Nana, ta awagakon. Tungpalenna ngata met ti kunam nga itedna a gatad? Diyo paunegen iti kuarto no awan ti itedna a kuarta, Nana. Ay, wen gayam. No money, no honey. Apay a kastoy ti mariknak? Apay a nagsakit? Diosko, ania ngata ti napasamak? Apay a saan a nakatrangka ti kuartok? Adda la ketdi madi a napasamak kaniak. Mabalinka nga umayak dita, Cecil. Adda koma ibagak. Pasensiaan ngem nasakit ti bagik. Inton maminsan laengen. Mabalin? No dimo kayat ti saan, sige, innak ngaruden. Ania ngata ti ar-aramidenna iti ruar ti siledko iti kastoy nga oras? Diosko, ania daytoy a napasamak kaniak? Rumbeng koma a nagawid ni Cecil ita. Apay ngata a saan a nagawid? Adda siguro nakaladawanna, a. Wenno awan ti paglugananna, isu a saan a nakaawid. Nalabit a kasta. Nagrigat ket ngaminen ti lugan ditoy lugartayo. Dayta ngarud, Kate, no awan agudong, awan ti agbiahe. Uray makadanon idiay ili, no awan met paglugananna nga umay ditoy away. Sayang met ti paggasolina no agbiahe nga awan pasaherosna. Awan ngata ti adu a nagudong ita. Ay, urayen, agingga't madamdama. Amangan no adda nakataktakan ti lugan. Awan pay ngata met ti kaadalanna a ni Rose. Innak man idiay balayda, ta innak man agdamag. Kasanoak ita nga agawid? Limlimteg dagiti matak. Madlaw la unay a nagsangsangitak. Mabainak met a mangdamag iti landlady no asino ti nakauneg iti kuartok. Nangruna met a saanko a maibaga ken ni Rose. Ania ita ti aramidek? Nakaawidka met gayamen, Rose. Ayan ngay ni Cecil? Ay, nakitak met a napanda nagpasiar iti kaayan-ayatna, Nana. Ania? Adda kaayan-ayat ni Cecil? Wen, Nana. Kanayon a ti pasiarda. Ay, ti sinalbag a babai. Garanggantiang. Ay, saan laengen nga agpakpakita kaniak daydiay a babai. Ania kadi ti aramidenyo, Nana? Ipungotko ken idumudomko. Ay na, saan met a, Nana. Balasang ni Cecil. Karbenganna met ti makiayan-ayat. Ay, saanna pay a kanito a makiayan-ayat. Adda nagtutulaganmi a sangapamilia, ket dina dadaelen dayta. Ania kadi dayta a nagtutulaganyo, Nana? Para kadakami laeng daydiay. Sige, ta adda pay papanak. Ay, ania diay naaramidko? Dakes sa metten ti mapasamak ken ni Cecil. Nalabes sa metten ti inaramidko kenkuana. Apay a kasla makakaungetka a simmangbay? Garanggandiang daydiay a pagad-adalen. Sabali met gayam ti ub-ubraenna idiay siudad. Ania? Ania ti ub-ubraenna, kunam? Naibaga ni Rose. Isu a saan a nagawid. Napanda kano nag-date iti kaayan-ayatna. Ania? Heh. Manipud ita, saantan nga ikkan iti kuartana. Makitana no ania ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkamali, laksidek nga anak dayta. Ay, uray siak, laksidek metten nga anak. Naammuan da nanangmo nga adda kaayan-ayatmo. Saanka kano nga agpakpakita kadakuada. Indanonmo kadi? Addan sa met nakakita kadakayo a nagkuyog. Isu siguro ti nangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang ken tatang. Agkabilda. Dayta ti imbilin ni nanangmo. Saanka kano nga agpakpakita ta ipungot ken idumudomnaka. Ikagumaak latta ti agturbos. Tungpalek ti nagtulaganmi, bareng mapakawandak. Adda met gayam nagtulaganyo. Apay ngamin a sinupringmo ida? Ay, no apay ngamin a nagayatak a nasapa. Dakes kadi ti agayat? Hay, ayat aya. Naragsak a naliday, nasam-it, ngem no maminsan, napait. Dika pay met la nagbayad iti abangmo, sika, Cecil. Mabalin kadi nga inton umay a bulan ti panagbayadko, Nana? Awan pay ngamin kuartak. Kasla saanka met ngamin a nagawid a dimmawat iti kuartam kadagiti dadakkelmo? Adda kano nakaidanon kadakuada nga adda kaayan-ayatko. Isu a linaksiddakon, Nana. Didakon ikkan iti kuartak. Kasano ngaruden ti pagbayadmo ditoy boarding house-ko? Alangan met a libre ti abangmo. Ay, saan a mabalin. Ikagumaak ti agsapul iti part-time job-ko, Nana. Kasano ti panagadalmo? Isamirak latta ti agadal, Nana. Ala, ikkanka laeng iti maysa a bulan a pawayway. No dika pay la makabayad, agtalawkan. Ikagumaak ti agbirok iti trabahok, Nana. Rumbeng laeng. No saanka a makabayad, ipaabangko iti sabali ti kuartom. Sayang ti binulan nga abang. Ikagumaak ti agbirok iti trabahok, Nana. Rumbeng laeng. No saanka a makabayad, ipaabangko iti sabali ti kuartom. Sayang ti binulan nga abang. Agbayadakto, Nana. Didak koma papanawen, ta dandaniakon agturpos. Awan pagdagusak. Kapilitan a pagtalawenka no saanka a makabayad. Saan koma, Nana. Mangrugiak nga agtrabaho iti fast food chain inton bigat. Sumardengka kadin nga agadal? Saan, Nana. Agadalak iti aldaw. Agtrabahoak agingga alas 10 iti rabii kalpasan ti klasek. Imbag man ta kabaelam dayta. Masapul a makaturposak, Nana. Madamag koman, Basang. Agdadagsenka kadi? Sapay koma ta agpullo ti akin-aramid iti daytoy, Nana. Diak ammo no asino ti nangaramid. Marurodak a talaga ken ni Cecil. Dinadaelna ti masakbayantayo amin gapu iti kinagaranggandiangna. Makabilko no makitak. Dina ammo ti dumngeg iti pammagbaga. Sigurado a saan a makaturpos, ta awanen kuarta a pagbayadna iti amin a masapsapulna. Ha? Agawidto nga umay agpakpakaasi ngem saanko a kaasian. Makaramanto pay a no agpakita kaniak ditoy balay. Anian a nagsakit ti pannakapaaykon? Kunak no addan makatulong kadatayo. Saan met, ta diay bukodna a pagragsakan ti inun-unana. Garanggandiang a talaga. Ala, saanmon a panunoten daydiay a babai. Inkulbonata a nagannakna. Ammona no kasano ti rigatta kenkuana tapno laeng makaadal, ngem pinaaynata. Sigurado nga agrigataen, ta awanen ti pangalaanna iti gastusenna. Simmurot siguron a iti kaayan-ayatna. Apay nga immun-unaak pay ditoy kondo, ngem sika? Napanam kadi? Adda meetingmi kadagiti kakaduak iti opisina. Apay a dimo imbaga? Tapno diak koma nagur-uray ditoy ruar ti kondominiummo. Diak ammo nga umayka. Sa maysa, saan kadi nga adda tulbek nga iggemmo? Kua, iti ngamin maysa a bag ti ayanna. Basolko kadi? No umayka ditoy kondo, rumbeng nga adda latta tulbekmo. Ta dimo ammo no maladawak wenno saan. Lukatam ngaruden a, ta nabannogak a nakatakder ditoy ruar. Dakkelen ti tianmo. Ammo kadi dagiti dadakkelmo nga agdadagsenka? Saan pay, Nana. No kasdiay nga agawidak, diay lawlaw a bado ti usarek, ken kanayonak a naka-jacket tapno dida madlaw. Ngem saan nga agnanayon a mailimedmo ti amin. No siak ti sika, sumurotakon iti akinputot. Dayta ita ti parikutko, Nana. Adda gayam asawa ti nakailaw-anak. Naammoan kadi ti asawana? Nakitanakami nga agpaspasiar idiay parke. Binallaagannakami nga idarumnakami kano no agkuyogkami pay. Adda kano tulaganna a mangsiput kadakami. Daytan ti dakes ita. Agbalin a bastardo ti anakmonto. Ayan kadi ni Cecil, Nana? Adda kano part-time jobna, inggana alas 10 no rabii. Ania? Agtrabaho aginggat alas 10, ket adda klasena iti alas 8 iti bigat? Hay, diak maanusan no siak. Madlawko a dumakdakkel met ti tianna. Nakaumayka met ditoy boarding house, kaka. Umayko koma ipungot ti awanan bain a babai. Simmurot kadi iti kaayan-ayatna? Diak ammo. Ngem maladaw a sumangsangpet. Pasaray pasado alas 10, kaka. Garanggandiang a talaga. Makabaybayad kadi met laeng iti abangna? Wen met, kaka. Ni Rose ti saan a makabaybayad. Madlaw payen ti tianna. Ania ti kayatmo a sawen iti madlaw ti tianna? Diyo kadi ammo nga agdadagsen dagiti dua, kaka? Ania? Agdadagsen, kunam? Kaduada kadi dita kuartoda ti nakasikog kadakuada? No ti nakasikog ken ni Rose, adda asawana. Binallaagan pay ti asawa ti lalaki nga idarumna ida no agtultuloy ti relasionda. Ket ni Cecil, asino ti ama ti sikogna? Saanko nga ammo, kaka. No nadanonko koma ni Cecil idiay kaserana, indumudomko koma. Ania? Napanka iti kaserana? Ania ngay ti inaramidmo idiay? Mapanko koma ngarud idumudom. Ngem kuna ti pagkaskasiraanna a saan la kano sumangsangpet iti pasado alas 10 iti rabii. Ha! Masikog ti garanggandiang. Ay na, mangibabain a babai. Dina la matultulad ni Rose. Uray met daydiay a Rose. Maysa met a garanggandiang. Masikog kano met. Adda asawa kano ti nakailaw-ananna. Ay, agpadada. Agadal ti napananda idiay siudad, ngem sabali ti inar-aramidda. Ha! Ay, nasakit unay ti nakemko iti daytoy a napasamak. Napaay ti namnamak. Imbag man ta maanusam ti agtrabaho iti rabii ken agadal iti aldaw. Anusak a tapno makaturposak. Kasla dika met sumsumreken. Agturpostan. Bagsak dagiti gradok. Saanak siguro a makaturpos ita a tawen. Sayang a no saanka a makaturpos. Sumagmamano laengen a bulan. Saanta met laeng a makamartsa, ta dakkel ti tianta. Saan a bale, ta adda met toga. Saan met a dakkel unay ti tianko. Mabalin a mailinged pay. Sinalbag daydiay nga ama ti sikogko. Awan serbina. Para kaniak, ni Apo Dios ti makaammo no asino ti nangidadanes kaniak. No asino man ti akinnagem, makaammo ni Apo Dios kadakuada. Saan a maturog ti Apo. Ha? Tulongannak man a mangiruar kadagiti gamitko iti luganko. Ania kadi dagita insangpetmo? Dagiti dadduma a gargaretko. Umaynak tulongan a mangiruar. Gargaretmo, kunam? Apay a kasla masdaawka? Agyanak pay la ditoy kondominiummo. Ngem adda pay papanak. Agmaymaysaka ditoy. Papanam? Sadino kadi manen ti papanam? Adda seminarmi kadagiti kakaduak. Medyo mabayagkami idiay. Seminar wenno agpampambarka laeng? Madlawko ngamin a lumamlamiiskan kaniak. Ay, saanak nga agpampambar. Uray damagem ken ni Jay. Adda a talaga seminarmi. Sadino ti pakaangayan dayta a seminar? Idiay Visayas. Adda ngamin branch ti kompania idiay. Apay a kasla aburidoka manen, bro? Maipapan kadi iti umadani a seminar? Immay ngamin ni Monica idiay kondo nga adda awitna a gargaretna, bro. Ha? Imbes a maragsakanka, ta irik ti umasideg kenka. Ngem saan met, maasarka ketdi. Diak man ammo, bro. Saanak a naragsak no umay ni Monica idiay kondo. Kayatna a sawen, awan ti panagayatmo kenkuana. Kasano ngata nga ibagak dayta kenkuana? Masapul nga ipakaawatmo kenkuana dayta tapno saan a mangnamnama. Imbag ta nagsabatta ditoy kalsada, Manong Jay. Adda kadi napateg nga ibagam, Monica? Pudno kadi nga adda seminar ni Dennis? Awan kadi panagtalekmo ken ni Dennis? Sadino kadi ti pakaangayan ti seminar? Ti ammok, ket idiay Visayas. Adda ngamin branch ti kompania idiay. Adda kadi babbai a kaduada idiay? Sigurado a kasta. Saan a maliklikan nga adu ti disente a babbai idiay. Di adal. Dayta ket ti pagmadianna no kanayon ti seminarda. Saan a maliklikan ti kasta. Ta paset ti trabahona a kas manager. Ania kadi ti planomi ta dandanikan aganak? Agawidka kadi idiay lugartayo? Makapungtot ni Tatang kaniak. Kunak ngamin no awan asawa ti nakasikog kaniak. Agpada ta disgrasiada ditoy siudad. Ti laeng nagdumaanta. Saanko nga ammo no asino ti ama ti anakko. Saan ngata a ti met la kaayan-ayatmo? Nabayagen a diak nakitkita. Saanko metten a makontak. Sinalbag dagita a lalaki. Ita, dakkelen ti tianta nga agpadpada. Ngem saanko a nagayatan ti napasamak kaniak. Makaammo ni Apo Dios kaniak. Kasano no aganakka? Saanka a makatrabaho, ta masapul nga adda agawir iti anakmo. Italekko ti amin ken ni Apo Dios. Kinaguranak dagiti dadakkelko nga awan met ti madi nga aramidko. Masapul nga umaliskan iti pagyanan no dika pay makabayad iti abangmo, sika, Rose. Papanakon ngay, nana. Kabutengko ni tatangko. Ay, saanko a parikut dayta. Basta pumanawkan ta dika met nagbaybayad iti abangmo. Agbayadakto, nana. Kaanoka pay a makabayad ket awan met trabahom? Kasano no aganakka? Agawidka laengen idiay balayyo. Sigurado a kabilandak. Ngem awan met ti sabali a pagkamangak no saan nga idiay balaymi. Kapilitan nga aganuska. Anusam ti dusam. Diak met kayat nga agyanka lattan ditoy, ta kasapulak met ti kuarta. Sika met dayta masabatko. Agkikiadka met a magmagna. Imbag no dinaka kabilen ni tatangmo. Awan ngamin ti papanak, nana. Dumawatak laengen iti pammakawanda, ta awan met sabali a pagkamangak. Dayta ket ti naal-alayo. Ngem no umay ditoy ni Cecil, pulos a diak padap-awen idiay balay tapno awan ti pagtuladan dagiti addina. Sa pay uppat a pasig a babbai gayam ti kakabsat pay ni Cecil. Ay, diak kayat nga agawid ni Cecil. Amangan no tuladen dagiti addina. Ha? Mangibabain nga anak! Sige, nana. Anusakon no ania ti aramiden ni tatang kaniak. Innak dumawat iti pammakawan. Graduationyo. Ngem apay a dika pay nagsukat? Napanen diay kaarruba a kagiddanmo nga agturpos. Nasakit ti tianko, nana. Tulongandak koma. Kaduaandak a mapan idiay ospital. Sa pay mapanak koma makimadiong. Tangdanankayo, nana. Adda bassit nga urnongko. Ay, itay koma pay nga imbagam. Malainta ngaruden. Adtoy ti bag nga ayan dagiti gamitko, nana. Inta ngaruden. Kaduaanka a mapan idiay ospital. Nagsakit gayam ti aganak. Asino ngata ti awanan bain nga ama ti anakko? Ha? Ay, damagem a ken ni Rose. Ania itayen ti naibagak? Ti la masasaokon. Panawanka pay ditoy ospital. Adda met nurse ken doktor a mangasikaso kenka. Agawidkan, nana. Saan pay koma. Agsubliakto. Alan, tay tangdanko ta innak pay makimadiong. Mabiit laeng, nana. Kautek ditoy bulsak. Adda itan ti umay a nurse. Kaduaannaka a mapan iti labor room. Sige, nana. Anayko, nagsakit la ketdin. Tulongannak, Diosko. Sapay koma ta awan dakes a mapasamak kadakami nga agina. Adda ita ti umay a nurse. Kaduaannaka a mapan iti labor room. Sige, nana. Anayko, nagsakit la ketdin. Diosko, tulongannak. Sapay koma ta awan dakes a mapasamak kadakami nga agina. Ala, innakon, ta saanka met laeng a matulongan. Dagiti doktor ken nurse met ti makatulong kenka. Sige. Pinanawannak lattan. Nagkas-ang ti kastoy. Aganakak nga agmaymaysa. Anayko, nagsakiten. Nay, apay nga alusiisenka? Ania't mapaspasamak kenka? Ay, diak man ammo. Kasla adda pakadanagak, ngem diak maawatan. Agar-aramidka met iti pagbutbutngam. Pagayatak ngarud ti kastoy a marikriknak. Nadamagmo kadi a masakit ni Rose ken ti maladaga nga anakna? Ha? Ay, wen. Napan immut-utang ti inana iti pagpaospitalda. Sinalbag ketdi. Napan nagadal ngem nagpasikog. Ita, isu manen ti iut-utanganda iti pagpaospitalna. Ni ngata met, Cecil, Naganak ngata met. Ania ti ammok dita ngay? Makaammona iti biagna. No saan koma a garanggandiang, nagturpos koma itan. Ay, apay met a nalagipko ti sinalbag a babae. Masdaawak man kenka. Ti la mapampanunotmo. Nakaanakkan? Lalaki wenno babai ti anakmo? Lalaki, Nana. Oh, kasanoka itan? Ipaamponmo kadi ti anakmo? Awan met asawam. Diak kayat nga ipaampon, Nana. Padakkelek ti anakko. Kasanoka makatrabaho? Awan met agawawir. Dinak baybay-an ti Apo, ta awan met basolko, Nana. Amangan no agpadakayo met ken ni Rose a saanen a makabayad iti abangna. An-anusandak pay iti sumagmamano a bulan, Nana. Agasem ngay ta sumagmamano a bulan. Awanen a ti pakimadiongko. Sika kadi dayta, Rose? Nay, nagkuttongka metten. Diak man ammo, Nana. Kanayonkami met nga agsakit iti anakko. Gapu ngata, ta kanayondaka a pagungtan da tatangmo? Nalabit, Nana. Mapanak koma ngarud idiay siudad nga agsapul iti trabaho, ngem awan met agawid iti anakko. Dayta ket ngamin. Ay, awan koma dayta a parikutmo no nagturposka. Kumusta ngata metten ni Cecil? Ay, saanmo man nga ipalagip daydiay a tao? Awan basol ni Cecil, Nana. Nagtrabaho iti rabii ken nagadal iti aldaw. Amangan no nagturpos pay ketdin. Ania? Nagturpos, kunam? Imbagana idi nga ikagumaanna ti agturpos, Nana. Naulimekka man ita. Saanka met a sigud a kasta, a? Nasabatko ni Rose idiay tiendaan. Nagkuttongen daydiay a babai. Apay, maasianka iti pada ti anakmo a garanggandiang? Naibagana kaniak a nakaturpos kano ni Cecil. Kasano koma a makaturpos ket masikog idi a kunayo? Nangalana ngay iti kuarta nga inusarna? Kuna ni Rose a nagtrabaho iti rabii ket nagadal iti aldaw. Mamatika, mabalin aya met ti kasta? Apay, saan a maturog? Ay, kasta ngata. Saan ngata nga agsasao ni Rose iti pudno? Rinabaknaka la siguro daydiay a garanggandiang. Nangrabak ngata nga agpayso ni Rose? Kaano kadi ti kallaysata? Agsaganata koman. Masapul nga engrande ti kasarta. Saan pay nga itay. Adu pay dagiti asikasuek maipapan iti trabahok. Apay kadi a kanayonmo nga itantan ti kallaysata? Saanak pay a nakasagana. Adu pay dagiti proyekto a diak nalpas. Ania dagita a proyekto? Importante kadi dayta ngem ti panagkallaysata? Dakkel a gatad ti mapukaw no saanko nga asikasuen dagitoy. Sayang met. Kaano diay panangplanota iti kallaysata? Ngem saan a natultuloy. Dumtengto dayta a kallaysa. Ngem saan pay nga ita. Masiguranakon. Amangan no makakitaka iti sabali. Isu kadi a kanayonka ditoy kondominiumko? Imbag ta nagranata ditoy dalan, Rose. Apay kadi, Nana? Adda kadi importante nga ibagayo? Pudno kadi ti imbagam a nagturpos ni Cecil? Idi pimmanawak idiay kaserami, dandani agturpos idin, Nana. Siak, simmardengak ta awan kuartak. Saan kadi a mabain a nagtuloy ket masikog? Saan met, Nana. Kunana a tungpalenna kano ti nagtulaganyo. Pudno kadi ti ibagbagam? Padasenyo kadi ti mapan agdamag idiay kaserana, Nana. Adda ngata pay idiay? Nalabit nga adda pay idiay, ta masiguradok a naganaken. Dakkel pay siguro itan ti anakna, Nana. Kuna ni Rose nga amangan no 3 wenno 4 a bulan ti anak ni Cecil. Ket ania koma? Adda siguron iti sidong ti nangisukatanna kadatayo a pamiliana. Diak gayam nadamag ken ni Rose no asino ti nangisukatanna kadatayo. Saanak nga interesado a mangammo no asino. No dadduma, kayatko a makita ti ubing. Ngem no mapanunotko ti panangpaayna kadata, ay masuronak. Apay ngamin a pampanunotem daydiay nga awanan utang a naimbag a nakem? Ay, malagipko laeng met no kasdiay nga agsabatkami ken ni Rose. Saklotna ngamin ti anakna. Agpadada kano a nagkuttong. Kanayonda kano nga agsakit nga agina. Adda asma ni Rose. Naalisanna met a ti anakna. Kasta gayam. Namin-anoak nga immay nagsingir iti abangmo. Ngem kanayon laengen nga ibagam nga awan. Pumanawkayon iti anakmo ditoy balayko. Pangaasim, Nana. Awan pagkamaanganmi nga agina. Diak pay ngamin makatrabaho. Awan pamanawak iti anakko. Saankon a parikut dayta. Saan a pagtaraknan iti bastarda wenno ulila toy balayko. Kasanokamin iti anakko, Nana? Agawidka idiay balayyo. Gapu ta saanka a nakabaybayad iti mano a bulan. Ibatim dagiti alikamem. Umaymonto alaen no agbayadka. Pangaasim kadi a, Nana. Nabayagen a linaksiddak idiay balaymi. Dimo urayen a mangayabak iti mangulod kadakayo nga agina. Mano a bulan a pinalabasko a dika nagbayad. Ala, panaw! Agrigrigatak ditoy balaymi gapu iti sakitmi nga agina. Malagipko ti panangpardayami ken ni Cecil. Saan ngata a madusdusaak gapu iti daydiay nga inaramidmi. Kumusta met ngata ni Cecil? Kasano ngata ti idadawatko iti pammakawan kenkuana? Diak metten makapan idiay siudad, ta awan pagpletek a mapan idiay. Adda kadi ta uneg ti luganmo? Papanam kadi, ket awan ti opisina ita. Apay nga immayka? Mapanakon iti maysa manen a seminarmi. Ket kasanoak ita? Immayak pay met ngarud ditoy kondominiummo. Agsubliakto inton umay a lawas. Maysa a lawas nga awanak. Apay a dimo man la inyawag? Imbagak idi napan a lawas, saan kadi? O sige, ta maladawakon. Mangrugi pay met nga agarbis. Pagandarem metten ti luganmo, ta agawidka pay. Buisit! Kanayon lattan dayta a seminar? Makapasuron! Oh, traffic manen. Ti babai a nakatakder iti sirok ti dakkel a kayo. Adda saklotna nga ubing. Agtudon, ket awan pay payongda. Adda pay dakkel a bagna. Kasla agsangsangit ti babai. Apay man. Misis, agtudon. Umunegkayo iti luganko ta itulodkayo. Alan, umunegkayo ta itulodkayo. Awan papananmi, sir. Pinagtalawnakami ti landlady. Ala, umunegkayo ngaruden iti luganko. Darasem koma, ta adda samsambutek. Mabasanta anakmo. Agtudon nga agpayso. Sige. Itulodkayo pay idiay kondominiumko. Ngem ibatikayo idiay, ta adda pay papanak. Kondo, kunam, sir? Wen, pasensiaka, a, ngem agdardarasak. Mabiit laeng. Ibueltak daytoy lugan. Sige, misis, a. Rummuarkayon ditoy lugan. Umunegtayo pay. Ngem panawankayo a dagus, ta adda pay papanak. Iyawatmo kaniak ta bagmo. Wen, sir. Kartingam koma. Adda samsambutek. Wen, sir. Pimmanawan ti guapo a nasingpet. Ania ngata ti naganna? Agyamanak, Diosko, ta dinakami binaybay-an nga agina. Ti tulbek nga inted ti lalaki. Padasek a lukatan ti kunana a backdoor nga agturong iti kusina. Naluktan nga agpayso. Umunegkami iti anakko. Wow! Nagpintasan a kusina. Adda ruangan idiay. Innak padasen a tulbekan. Wow! Nagpintas a kuarto. Naglawa. Ipaiddak ti anakko a nakaturog. Innak kitaen no ania ti mabalinko nga iluto iti kusina. Mabisinakon. Ni Nana Corazon ti masabatko. Ibagak san ti maipapan ken ni Cecil. Ngem kasano no idarumnakami ken ni Nana Dorotea? Ay, saanko nga ibagbaga a dakami ti akinnakem iti napasamak ni Cecil. Nay, apay a kasla bumbumsagka, Basang? Ay, kua ngamin, Nana. Ti panagsikog ni Cecil, ket dina nagayatan. Ania? Ania ti kayatmo a sawen? Aksidente ti panagsikogna, Nana. Mabalin aya met nga aksidente ti panagsikog ti maysa a babai? Adda simrek iti kuartona, Nana. Ket dina ammo no asino. Inulida? Wen, Nana. Ket gapu ta imbagayo a saktanyo no agawid idiay balayyo, indanonko kenkuana, isu a nagbuteng a nagawid. Hello, bro. Nakaawagka met. Mabayag kadi pay ti seminarmo? Saan unay a mabayag. Ngem kayatkon ti agawid dita Luzon, bro. Mailiwka kadin ken ni Monica, bro? Saan, bro. Saanmo koma a dakdakamaten kenkuana daytoy, a. Ha? Umadanin ti panagawidko dita. Apay a dimo kayat a maammoanna? Saanmo kadi a kailiw ti fiancém? Basta saanmo nga ipakpakaammo kenkuana, bro. Okay. You're the boss, bro. Naulimekka manen. Kua, nasao ni Rose a saan kano a nagayatan ni Cecil ti panagsikogna. Adda kano nanguli kenkuana iti kuartona. Ania? Apay a dina imbaga? Apay a di nagawid ket inlawlawagna ti amin? Indanon ngamin kano ni Rose tay imbagak a kabilenta no agawid. Ania? Apay a dina imbaga? Apay a di nagawid ta inlawlawagna ti amin? Indanon kano ngamin ni Rose iti anakta diay imbagak kenkuana idi a kabilenta no agawid. Ania? Isu siguro nga agkarasakit, ta adda ilimlimedna. Pinagparangna a dakes ti anakta. Adda pay ngata ni Cecil idiay pagab-abanganna. Inkanto man ketdi kitaen. Mapanak inton bigat. Kuna ni Rose a 3 wenno 4 a bulanen diay anak ni Cecil. Ay, mabalin ngaruden a rayray-a wenno kasta. Ket wen a, lakay. Sika met dayta, kaka. Umaymo kadi bayadan ti abang ni Cecil? Ayanna kadi ni Cecil? Saan kadi a nagawid idiay balayyo? Pinapanawko ta mano a bulan a saan a nakabayad manipud naganak. Agmaymaysa a naganak idiay ospital. Saan a nagaw-awid idiay balay. Ay, piman met nga ubing. Naganak a dina ammo no asino ti ama ti anakna. Linaksidyo met nga awan met basolna. Ayanna ngarud itan? Dayta ti saanko nga ammo. Impabatik dagiti gamitna, ta itedkonto no makabayad. Awan kadi naibagana a papananna idi pinapanawmo? Saankon a dinamag ta napudot ti ulok ta naabakak iti madiong. Agsangsangit ta saklotna ti anakna a pimmanaw. Ayan ngay ti apoko ta? Pinapanaw kano ni Dorotia, idi saan a nakabayad iti abangna. Napananna ngaruden? Agsangsangit kano a pimmanaw, saklotna ti anakna. Ipagarup ni Dorotia a nagawid ditoy. Ket saan met a nagawid? Ti dakes, inggawid ni Dorotia dagiti alikamenna, ta saan kano a nakabayad iti abangna. Kaano kano a pinapanawna? Makalawas kanon ti napalabas. Ditoy man bathtub ti pangdigosak iti anakko. Bassit laeng ti ikargak a danum tapno saanak a marigatan a mangdigos. Kaykayatna ti maitapog iti danum. Agkatawa ketdin. Oo, ustonan, anak. Mauprankan iti bathtub. Adda arimpadek nga umasideg. Asino ngata? Nakaay-ayat ti katawa ti anakmo, a, misis. Saanak pay a misis, sir. Maysaak pay a balasang. Ania? Kayatmo a sawen, naganakka a balasang? Nagudongkayo kadi itay bigat, Nana? Nakitakayo ngamin ket. Naggapuak idiay siudad. Napanak idiay kaserayo idi. Ngem pinapanaw kano ni Dorotia ni Cecil, gapu ta saan a nakabayad iti abangna. Ay, inaramidna ngarud ken ni Cecil ti inaramidna kaniak idi, Nana. Ngem, napanan ngata itan ni Cecil? Saan met ngarud a makabirok a dagus iti sabali a boarding house no awan pag-advance payment-na. Ay, napananna ngatan ngay. Sa pay inggawid ni Dorotia dagiti gamitna. Ti alikamen, agraman paglutuan, kaldero, ken aminen. Nalabes met ni Nana Dorotia no maminsan. Kasano pay itan ni Cecil? Mabalin kadi nga isalaysaymo kaniak ti napasamak kenka? Innak pay agluto, sir. Ammok a mabisinkayon. Ay, ania ti kayatyo nga ilutok? Kasano ti anakmo? Nasingpet ti anakko, sir. Ikkak laeng ti ay-ayamna iti kama, saanen nga agsangit. Maturog inton madamdama ta nalpasen a nagdigos. Ammom kadi ti agluto? Dakayonton ti mangibaga no naimas wenno saan, sir. Ita laeng nga adda agluto ditoy condominium. Ala, inka man ngarud agluto. Ta innak man iti ayan ti anakmo. Nag-cute daytoy nga ubing. Kasla yaw-awatna ti imana kaniak. Ay, iggamak man ti imana. Ay na. Nakaay-ayatka nga ubing, a. Ray-awek man. Titwa! Uy! Umayka man laengen. Saklutenka man. Inta man diay kusina. Inta kitaen ni Mamim nga aglutluto. Naglaingka gayam nga agluto. Naimas ti inlutom. Agyamanak no magustuam, sir. Dinak koma awagan iti sir. Dennis lattan. Sika met ni... Cecil ti naganko. Mabalin kadi nga isalaysaymo ti napasamak kenka? Naggapuak idiay pagadalan. Simmangpetak iti boarding house-ko. Pinainumnak ti landlady iti juice. Napanak iti kuartok. Ket? Ania ti napasamak? Nakaturogak ketdin a diak intrangka ti ridaw. Idi makapuotak, adda mariknak a madi a napasamak kaniak. Ha? Kayatmo a sawen, adda napasamak kenka, ket nagbunga dayta? Asino ti nangaramid iti dayta? Apay a dika nagreklamo? Diak kayat ti maibabain. Linaksiddak dagiti dadakkelko. Ti pagarupda ket nagpasikogak lattan. Addaka met gayamen, bro. Immay ditoy ni Monica. Damdamagenna no addakan. Makauma dayta a babai. Apay a dimo pay la ibaga ti pudno a marikriknam kenkuana? No masirib koma daydiay a tao, mariknana koma. Saan met, ta ad-addaenna latta ti umay idiay kondominiumko. Nangitugot pay iti gargaretna. Kasayaatan a kasaritam, bro. Ibagam ti pudno. Kasanok ngata nga ibaga? Nagalas ti ugalina. Demanding ken sadut pay. Imbag pay ni Cecil. Cecil? Asino a Cecil, bro? Ibagakto kenka ti maipapan kenkuana. Tingitingek pay ti riknak. Nasaom nga agad-adalka idi nasikoganka. Naileppasmo kadi ti panagadalmo? Ken ania ti kursom? Hotel and Restaurant Management ti nalpasko. Idi graduationmi koma, husto met a nagsakit ti tianko, ta aganakak. Saanak a nakimartsa. Kaasika met. Mabalinmo kadi a mapan alaen dagiti recordsmo? Ta iserrekka iti hotelko. Ha? Pudno kadi ti ibagbagam? Kasano ti anakko? Di mangalata iti yayana, tapno makapagtrabahoka. Kayatko la unay. Ngem pangalaak ngay iti itangdanko iti yaya? Siak ti makaammo. No makitak a kabaelam ti agtrabaho iti hotel, pagbalinankanto a manager. Pudno kadi? Thank you so much. Iti nabiit a panagyanmo ditoy kondominiumko, makitak a nasingpet ken nagagetka. Maikarika iti trabaho nga ibagbagak. Ita, ta addan yaya ti ubing, intan idiay hotel. Ha? Kua. Adda kadi parikut? Saanka kadi pay a nakasagana? Diak pay naala dagiti gamitko iti boarding house-ko. Adda idiay dagiti badbadok. Gumatangta laengen kadagiti kasapulam. Ngem kababain met kenka. Pakaragsakak daytoy nga ar-aramidek. Napategka unay kaniak. Dakkel unayen ti utangko kenka a naimbag a nakem. Kasanoak a makabayad kenka? Mammaminsanto ti panagsingirko. Amangan no diak makabayad. Dika agdanag. Nalaka laeng ti singirek kenka. Bro, asino diay nakitak a napintas a chicks a kaduam a napan iti hotelmo? Ni kadi Cecil ti dakdakamatem? Agtrabahon iti hotel. No la ket ta mayat ti performance-na, isunto ti mangimanehar iti hotel. Ha? Kunak man, no ni Monica ti mangimanehar. Sadut ni Monica, dina ammo ti ar-aramidenna. Siak laeng ti bambantayanna. Naglaing pay nga agselos. Ay, no maammoanna nga addakan, sigurado nga umay. Mapan manen idiay kondominiummo. No agdamag kenka, ibagam lattan a saanmo nga ammo ti ayanko. Ha? Pagbalinennak payen nga ulbod. No saanka la a gayyem, saanka a tungpalen. Agyamanak kenka, bro. Naisaganak aminen nga aruatem a mapan idiay opisina. Inyeg kadin ti labandera? Saankon nga inted iti labandera dagiti gamitmo. Siakon ti naglaba ken nagplantsa. Ania? Di met imbagak nga itedmo no umay ti labandera. Uray iti kastoy laeng a makasubadak iti kinasingpetmo kadakami nga agina. Ngem saanka a katulong ditoy kondominium. Ngem pakaragsakak ti mangaramid kadagitoy. Ala, makaammoka. Cecil, adda man yumanko kenka a parikutko. Sapay koma ta matulongannak. Ania kadi dayta a parikutmo? Adda fiancék. Ngem nabayagen a diak kayat gapu kadagiti madi a kababalinna. Fiancé? Kaano kadi ti kallaysayo koma? Namin-adok nga intantan, ta nalabes ti kinaselosana. Sadut pay ken demanding. Imbag ta nagranata ditoy town. Kaano kadi ti sasangpet ti gayyemmo? Addan sa met napananna. Dina kadi imbaga kenka? Sinalbag daydiay a Dennis. Dina met imbagbaga. Dinak pay awagan ti loko. Kasanon, no adda sabali iti biagna? Saan a mabalin. Ta siak ti fiancé-na. Ngem adda panagbaliw ti pasamak ken panawen. Saan a pulos nga agbaliw. Basta dakami ken ni Dennis ti naikari iti tunggal maysa. Sapay koma, Monica. Apay a kasta ti saom? Adda kadi ti rumbeng a maammuak? Ha? Ay, awan, Monica. Sige, ah. Agdardarasak. Apay nga immawagka, Monica? Apay a dikan umaw-awag? Makumikumak. Ania kadi ti ibagam? Dika kadi mailiw kaniak? Ayanmo kadi ita? Adda la as-asikasuek biit. Sige, ta adda pay aramidek. Apay kadi a kastaka? Adda kadin sabali a babai iti biagmo? Ay, diak man ammo kenka. Sige, bye. Agurayka! Saanmo pay nga iddepan ti cellphone-mo? Bye. Adu pay ti ar-aramidek. Dennis, dimo koma pay ibabat ti cellphone-mo. Diak ammo kenka. Sige. Adu pay ti ar-aramidek. Bye. Agurayka! Saanmo pay nga iddepan ti cellphone-mo? Iniddepnan. Agurayka man, ta mapanak iti condominium-na. Alaek man ti tulbekko ta urayek idiay. Madlawko, ket dakkel ti nagbaliwan ti loko. Umaykan, agmeriendaka, Dennis. Adda inlutok a kankanan. Lumukmegak sa, a. Kanayon a naimas ti ilutlutom. Umayka ketdin. Nakitak ngamin nga adu ti kinnanmo idi naglutoak. Isu nga inulitko ti nagluto. Ah, wen gayam. Diay ibagbagak maipapan iti parikutko. Ania ti maisingasingmo nga aramidek? Kaasi met ti fiancém. Ngem, kaasika met no awanen panagayatmo kenkuana. Ania ngarud ti aramidek? Masapul nga ibagam kenkuana ti pudno. Iti damo, sigurado a masaktan. Ngem, saankayo a naragsak no awan panagayat iti nagbaetanyo. Gapu ta kasta ti imbagam, iturturedko ngarud nga ibaga kenkuana ti kinapudno. Pagdamagantayo ngay ita iti maipapan ken ni Cecil. Kasano ngatan ti biagda nga agina? Dayta ita ti parikut. No awan koma ti nakaidanon a masikog, ken adda kaayan-ayatna, saanta koma a linaksid nga anak. Ay, daytoy met ti pagdaksanna. Ta nagdursokta gapu iti pungtotta. Isu a nagbuteng nga agawid ditoy, ta naungetta a nagannakna. Dayta met ti kammalita. Naungetta unay. Ay, ita, mabutengen ti anakta nga agawid. Ay, sapay koma ta nasayaat ti kasasaadda nga agina. Ken sapay la koma ta malagipna ti agawid. Imbilinko met ketdi ken ni Dorotea. A no mapan alaen ni Cecil dagiti gargaretna, ket pakibagaanna laengen nga agawid koma ditoy. Bareng koma ngarud tapno makitata met ti apokota. Agsangsangit ni baby. Mabiit lang, a, ta innak kitaen. Kaykayatna ti anakko, ta nalampay ngamin kenkuana. Agyamanak unay kenka, Diosko. Uray naidadanesak, adda latta tao a nasayaat kaniak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umayka ditoy. Umayen. Adda lugan a nagsardeng iti ruar. Asino ngata? Kartingam, Cecil. Umayka ditoy. Umayen. Adda nagsardeng a lugan iti ruar. Sigurado a ni Monica dayta. Immay manen. Ti fiancém? Amangan no ania ti aramidenna ditoy condominiummo. Darasem. Sukatam ti diaper ni baby, ta saklutek. Kayatko a makitana nga ubbak ti ubing. Sigurado a damagenna no asino ti akin-anak. No anianto ti ibagak ken ni Monica, pasurotam latta. Saanka a kumonkontra. Aha! Addakan ngem dika pay immawag? Ken asino dayta nga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing, katawaanna ti madi nga ugalim. Kasangsangpetmo pay laeng, agung-ungetkan. Asino ti saan a mabuisit iti aramidmo? Simmangpetka, ngem dika pay umawag. Makumikomak a mangaw-awir iti anakko. Ania? Ulitem man ti imbagam? Anakmo, kunam? Pasensiakan. Ngem addan anakmi ken ni Cecil. Isu met la gayam a nagbaliwkan, ta addan sabali iti biagmo. Manlolokoka! Pakawanennak. Ngem saankon a kabaelan ti kanayonmo a panagselos. Naglaingka nga agatap. Ngem agpayso met ti atapko. Dayta ubing ti pammaneknek. Impaypaysokon. Gapu ta naumaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika a nangisukatan ni Dennis kaniak ti adda ditoy hotelna, imbes a siak koma. Pasensiakan, miss. Diak ammo nga adda karelasion ni Dennis. Tinutupam a dika pay nagdamag? Imbestigaram kadi ti maysa a tao no ay-ayatem? Dios, Kika! Kimat laeng ti saan a mabales. Inagawmo ni Dennis kaniak. Apay nga insukatnaka, miss? Amirisem no apay. Awan ti basolko, ta dika met am-ammo. Pistekayo ketdi! Dinadaelyo ti biagko! Saan, miss. Saan a nadadael ti biagmo. Napintaska. Adu pay ti napinpintas a gasat a dumteng a para kenka. Naggapuka met dita hotel, Monica. Ne, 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 ne. Apay a nakamisuotka? Masuronak kada Dennis ken Cecil. Ngem, pudno met ketdi ti imbagana? Adu pay ti napintas a gasat a dumteng kaniak. Dayta ti pudno, Monica. Adu pay ti napintas a gundaway a para kenka. Nangruna no makapanka idiay abroad. Adda idiay dagiti dadakkelmo, saan kadi? Wen, isu nga ania koma dagidiay a Dennis ken Cecil? Ita pay laeng, kablaawanka. Makabirokka iti Amerikano idiay Amerika. Ipakitak kadakuada. Saanak a paabak kadakuada. Adda pay mangayat kaniak a saan laeng a ni Dennis. Pudno dayta, Monica. Bay-amon ni Dennis. Adu pay dita ti nasaysayaat ngem isu. Imbag pay sika, ta ammonak nga isakit, Jay. Ngem ni Dennis, ha? Ay, diak ammo. Gayyemka met, Monica. No kasapulam ti tulong, kaduanka a mangipagna iti papelesmo tapno makapanka idiay Amerika. Sinugsugak ni Monica a mapan idiay abroad. Kayatna met. Nasayaat met no surotennan dagiti dadakkelna idiay Amerika. Imbagak a tulongak a mangipagna iti papelesna tapno daras malpas. Agyamanak unay iti tulongmo. Sapay la koma ta makapan a dagusen idiay Amerika. Saanka nga agdanag. Sugsugak tapno makapanawen. Ay, wen gayam. Imbag man ta dina impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Ammona ti imbagbagana ken ni Monica. Ay, bro. Talaga kadi a ni Cecil ti ay-ayatem? Wen, bro. Gapu ta nasingpet ken nagaget ni Cecil a maidilig ken ni Monica. Ken napimpintas idi naasitgak. Saan kadi pay nga im-imay ni Cecil ditoy, Nana? Sika kadi daytan, Rose? Apay a nagkuttongkan? Dayta kadi saklotmo ti anakmo? Siak daytoy, Nana. Immayak ta makonsensiaak iti inaramidta ken ni Cecil. Oh, adda met gayam konsensiam. Nalpasen daydiay, saanen a maibabawi. Awan kadi ti panagbabawim iti inaramidta, Nana? Saanka kadi a mamati iti karma a kunada? Manipud pimmanawkayo, awan metten ti immay simmublat iti pinanawanyo a kuarto. Amangan no dayta met ti karmayo gapu iti inaramidtayo ken ni Cecil. Kasta ngata. Oh, kimmapsut nga agpayso ti boarding house-ko. Adu a kuarto ti bakante. Saan kadin a nagsubsubli ni Monica idiay hotel? Saanen, Dennis. Diak mapabasol ni Monica. Agayat kenka diay tao. Ngem saanko met ngarud nga ay-ayaten. Sika ita ti ay-ayatek. Ha? Maikariak kadi iti dayta a panagayat? Apay koma a saan? Sika ita ti ay-ayatek. Nasaysayaat ti galadmo ngem ni Monica. Apay ngarud nga inayatmo idi? Saanko nga inarem ni Monica. Isu ti nangarem kaniak. Impagarupko a nasingpet, ngem saan met gayam. Apay ngarud a nag-engage kayo no saanmo met nga ay-ayaten? Kunak no agbalbaliw, ngem ad-adda met nga immalas ti galadna iti panaglabas ti panawen. Umayka kadi manen agabang ditoy boarding house-ko? Awan agawir iti anakko, Nana. Sigurado a diak makabayad iti upa, ta diak met makatrabaho. Saan kadi a nasaom a linaksid dagiti dadakkelna ni Cecil? Wen, Nana. Ngem tapno mabawasan ti basolko, imbagak a nagundawayan ni Cecil. Ngem diak imbaga a datayo ti nangipamuspusan. Ay, isu gayam nga immay ditoy ti inana. Sapsapulenna ni Cecil, ngem nalpaskon a pinapanaw. Ania ngatan ti nagbanbanagan ni Cecil? Amangan no agrigrigat ta dina pay met immay innala dagiti gamitna ditoy. Agpadakami ngata nga agrigrigat? Ania ngay ti ammok? Nana, no kunayo nga awan pay simmublat iti kuartona, mabalinkami kadi nga umian dita iti anakko? Padasek ti agpasiar, bareng makitak ni Cecil. Adda kadi pagbayadmo? Awan, Nana. Ngem pangngaasim ta umanugotka koma, tapno mapakawan ti basolta. Padasek a biroken ni Cecil. Saanak a nagkammali a nangipamanehar kenka iti hotel. Agyamanak met, ta pinatgam ti kiddawko a mangibaba iti bayad dagiti parokiano tapno adu ti umay ag-check-in. Mayat nga agpayso ti strategy-m. Kunak no malugiak no ibabata ti presio, ngem saan met gayam. Iti kangina dagiti gagatangen ita, agsapul dagiti tattao iti nalaklaka tapno makatipidda. Uray gimmastostayo para iti advertisement, masubbot met laeng ta maipakaammo kadagiti tattao ti business-tayo. Mamatiakon kenka. Business-minded ka gayam. Ammom ti mangiremedio tapno dumur-as ti imanmaneharmo. Saanko a maaramid dagitoy no dinak inikkan iti gundaway. Agsipud ta dakkel ti panagtalekko kenka, saanak met a napaay. Adu itan ti parokianotayo. Awanen ti parikutmo, bro. Masapul nga agmultaka iti nangina. Ania? Apay a pagmultaennak iti nangina? Addan plane ticket ni darling-mo a Monica. Ha? Ag-abroad kadin? Nagsayaaten? Oy, saankon a darling daydiay. Tinulongak a nangi-process iti papelesna. Inaramidko para kenka. Dakkel nga utangko a naimbag a nakemmo dayta, bro. Ania ti kayatmo nga ibayadko? Uray ania ti kiddawem, itedko. Ah? Sika met, bro. Mangrabrabakak laeng. Kasta ti kapategmo kaniak, kas gayyem. Ammom kadi, nalpasen ti maysa pay a branch tayo. Ha? Kaano a mailukat? Umadanin. Ket sika ti dutokak a mangimanehar iti daydiay. Siak? Agbalinak metten a branch manager. Pangngaasim metten a, Cecil. Sungbatamon ti idardariragko nga ayat. Diak ilibak. Adda met panagayatko kenka. Ngem gapu ken ni Monica, saanka a sinungbatan. Sungbatanak ngaruden. Awan metten ni Monica. Saanka a narigat nga ayaten, Dennis. Adda amin kenka ti ar-arapaapen ti maysa a babai. Kayat kadi a sawen dayta a sungbatannakon? Wen, Dennis. Idi pay laeng, addan panagayatko kenka. Ngem ti ammok ket saanak a maikari kenka. Apay koma a saanka a maikari? Napudnoak kenka. Saanko a kitaen ti aniaman a napalabasmo. Thank you, my love. Gapu iti dayta nga imbagam, ad-adda nga ayatenka. Thank you, my love. Sakbay nga agkallaysata, ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anakmo. Saanko nga ipaampon ti anakko, Dennis. Kasapulan ti adoption paper tapno ti apelyidok ti aramaten ti ubing. Siak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pay ti nakitak a nasingpet a lalaki no di siksika. Thank you, my love, iti dayta nga imbagam. Adda koma maysa a kiddawek kenka, my love. Ibagam laeng, my love. Sidadaanak a mangipaay no la ket ta kabaelak. Thank you, my love, iti dayta nga imbagam. Adda koma maysa a kiddawek kenka, my love. Ibagam laeng, my love. Sidadaanak a mangipaay no la ket ta kabaelak. Kayatko koma a mapantanto agpasiar idiay balaymi. Areglado, my love. Kaano ti kayatmo nga ipapanta? Kaano kadi nga dawayam? Uray ania nga oras a kayatmo, my love. Thank you, my love. Saanak nga agbabawi a nagayat kenka. Sika ti inted ti Apo a sungbat dagiti kararagko. Bro, dakayo met gayamen ken ni Cecil. Wen, bro, iti mabiit, tulaganmin ti kallaysami. Ita pay laeng, kablaawankan. Agyamanak, bro. Nasarakak met laengen ti babai a kapkapnekak. Imbag la ketdin, ta intantanko ti natulagen a panagkallaysami idi koma ken ni Monica. Depdeppaem koma ti babawim no isu ti naikallaysam. Imbag ta simmangbay ni Cecil iti biagko. Ket imbag ta pimmanaw a dagus ni Monica ditoy pagiliantayo. Adda koma parikutmo no agriri. Sapay la koma ta makasarak idiay Amerika iti kasukatko iti pusona. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masiguradok a makasarak daydiay a dagus. Sigurado dayta. Nangruna no isu ti agarem a kas iti inaramidna kaniak. Baket, mapanka manen idiay siudad. Inka agdamag ken ni Dorotia no napan idiay ni Cecil. Ala, mapanak inton bigat. Bareng naisar-ong idiay ti anakta ken ti apokota. Wen a, amangan no napanna innala dagiti alikamen nga imbatina idiay. Nalabes met daydiay a Dorotia. Impaibatina ti alikamen ti papanawenna a borderna. Talaga a kasta dagiti dadduma a negosiante. Dida kayat ti malugi. Ay, ita laeng a makaamerista, lakay. Ngem, Sapay koma ta agawid ditoy ni Cecil. Saan kadi pay nga immay ti anakko ditoy ken ti anakna, Dorothea? Sika met gayam, kaka. Dina pay met immay inala dagiti gamitna. Awan kadi damagmo kenkuana? Awan met. Apay ngamin a linaksidyo ti anakyo? Ita ta awanen, sayo biroken. Dakdakkel ti basol ti nangirurumen kenkuana. Ha? Dakkel ti basol ti nangirurumen, kunam? Ket wen, no saan a napasamak kenkuana ti kasdiay, adayo a linaksidmi. Kasta kadi. Awan met siguro ti dakes a napasamak kenkuana. Nakadandanonam a paset ti siudad. Ay, ti la napnapanak, nana. Nagpaspasarakak, ngem awan met ti nakitak. Ti la nagdamdamagak, ngem awan met makaibaga no nakitada ni Cecil. Kaska la agbirbirok iti dagum iti karuotan. Kasano a mabirokam ti tao a dimo met ammo no sadino ti napananna? Agbabawiak a nangirurumen kenkuana. Ay, immay gayam ti inana itay awanka. Agdamdamag no naisar-ong ditoy. Kasta kadi, nana? Kasla met ngamin aglemlemmeng. Diak met makita a pulos. Saankayo la siguro nga agrana. Isu a kunam a saanmo a makita. Kaanokami ngata nga agkita ken ni Cecil? Apay pay laeng a tarigagayam ti panagkitayo? Idi agkaarrubakayo iti siled, dimo pagan-ano. Impamuspusan pay ti Pagbabbabawiak dagiti a napasamak, nana. Duata a nangirurumen kenkuana. Ti babai nga agballasiw iti kalsada, adda pay ubbana nga ubing. Imbag ta saan a napartes ti panagpatarayko iti kotsek. Kasla ni Rose daydiay. Isardengko iti igid ti kotsek. Kasaritak man. Rose! Sika kadi dayta? Ha? Cecil? Sika kadi? Apay a magmagnaka ditoy kalsada? Ken apay nga ubbam ti ubing? Nagkuttongkan. Kanayonkami nga agsakit nga agina. Immayak ditoy siudad, ta sapsapulenka. Ta apay a sapsapulennak? Ania a gapu? Ammom kadi a sapsapulendaka dagiti dadakkelmo? Ha? Agpayso kadi? Umunegkayo iti kotsek. Adu ti pagsaritaanta idiay dagusko. Ha? Ditoy ti dagusmo, Cecil? Wen, kondominium ti kaayan-ayatko. Imbag man. Ania kadi ti trabahom? Ta dekotseka payen. Manager iti hotel ni Dennis a kaayan-ayatko. Ania? Ay, baknang gayam ti kaayan-ayatmo. Ayan ti anakmo? Adda siguro iti siled ti yayana. No dadduma ket alaen ti yayana idiay siledna. Diak la impagarup a baknangka met gayamen. Baro kadi pay ti kaayan-ayatmo a kunam? Baro pay. Ngem planomin nga agkallaysa iti mabiit. Ngem agawidkami pay idiay lugartayo. Adu la ketdi ti masdaaw no agawidka a nakakotse. Nabayag metten a diak nagaw-awid gapu ta kabutengko dagiti dadakkelko. Adda met gayam bisita, my love. Isu ni Rose, love. Kalugarak. Immay ditoy siudad ta birbirokennak kano. Ania? Mapukpukawka kadi? Isu a sapsapulennaka a kunam? Ha? Narabak met gayam ti kaayan-ayatmo, Cecil. Manong, kunam lattan kaniak, adingko. Apay a sapsapulem ni Cecil? Kayatko a tulongan dagiti dadakkelna a mangsapsapul kenkuana, Manong. Mangsapsapul? Di met kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawen, nalipatandan ti gurada ken ni Cecil, Manong. Kasta kadi? Love, mapantayon idiay lugaryo. Ita kadin, love? Nabayagen a saanak a nagaw-awid. Gumatangak pay koma iti isangpetko. Okay, awagak laeng ti gayyemko. I-online mo dagiti kayatmo nga umayda itulod ditoy condo. Sige, panawankayo pay, a. Adda pay awagak. Nagsuertekan. Nagsingpet ken nagtaer ti agbalin nga asawam. Panagkunak ket kinaasiannak ni Apo Dios. Kasano ti panagkitayo ken ni Dennis? Idi pinagtalawnak ni Nana Dorotia, agtudo idin. Naglinongkami iti anakko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Ket, ania ti simmaruno a napasamak? Limmabas ti lugan ni Dennis. Nakitanak nga agsangsangit. Pinaunegnak iti kotsena. Intulodnak ditoy condo sa pimmanaw. Nagtalek a dagus kenka? Ta pimmanaw a dagus? Wen ngarud, mamatiak iti kunada a ti tao a mailidliddi, Dios ti mangtagibi. Kasta ti napasamak kaniak, Rose. Ay na, birbirokennaka ni nanangmo, ngem addaka met gayam iti daytoy a condo. Hello, asino daytoy? Hello, Dennis. Ni Monica daytoy. Kumustakan? Nasayaat latta. Kayatko nga ipakaammo nga engaged-akon. Uy, kablaawanka, Monica. Sapay koma, ta naragsakka dita Amerika. Kasta koma met kenka, Dennis. Agyamanak ta immawagka. Pakawanennak koma no nasaktak ti riknam. Nakaamirisak, Dennis. Saan a rumbeng ti inar-aramidko met kenka. Agyamanak ta awan ti sakit ti nakemmo kaniak. Good luck kenka, Dennis. Kasta met kenka, Monica. Ania kadi dagita kinarton nga immayda in-deliver ditoy condominium? Groceries dagita. In-order ni Dennis. Iyawidko kano idiay lugartayo. Imbag man. Nagsingpet a talaga. Ay, kaanoak ngata met a makasarak iti kasta? Saanko met nga inarapaap. Ngem impaay ni Apo Dios kaniak daytoy a napintas a gasat. Naggasatka a talaga. Uray disgrasiadaka, ngem nakasarakka iti nasingpet nga agbalin nga amana. Ammo ngamin ni Apo a saanko a nagayatan ti napasamak kaniak. Ha? Kua? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorotia, mabalin a dinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla naigagara dagiti pasamak? Ha? Ay, wen ania. Adda pagsayaatan ti panangpapanawna kaniak. No dinaka pinapanaw, dinaka met koma nakita ni Manong Dennis. Apay a kastoy ti mariknak? Kasla adda saanko a maawatan. Ha? Ania ti kunam a saanmo a maawatan a riknam? Imposible met dayta. Malagipko ngamin ni Cecil. Ay, kaano ngata a makitatayo ni Cecil? Kaano ngata a makalagip nga agawid? Isu siguro a kastoy ti mariknak. Iliwko siguro kenkuana. Kanayonmo ngamin a pampanunoten, isu a kasta ti marikriknam. Pati pannaturogko, kasla isu ti agparang kadagiti parparmatak. Inton kuan, nabagtitkan iti kasta nga ar-aramidem. Dandanitayon iti lugartayo. Magagaranak pay ketdin. Kumusta ngata met ti pamiliak? Kas iti sigud, ngem saan a kas idi a kaguradaka. Binirokdaka pay ngarud. Isu a napanak met idiay siudad tapno birokenka met. Matungpalko met laengen ti inkarik kada tatang ken nanang, a tumulongak a mangpaadal kadagiti kakabsatko. Imbag pay kenka, ta nagballigika iti biag, ngem siak, dumawatak man kenka iti pammakawan, Cecil. Pammakawan? Ania kadi ti basolmo kaniak? Saanak a nagbalin a nasayaat kenka iti kallabes. Nalipatakon ti amin a napasamak iti kallabes. Inikkannak ni Apo iti nasayaat a gasat. Isu a diak agimula iti aniaman a sakit ti nakem. Mamatiak a tinarabaynaka ti Dios, ta nadalus ti panagpuspusom. Nay, adda met sumungad a lugan. Asino ngata ti akinlugan iti dayta? Amangan no kandidato a, nga umay mangipakaammo nga ibutostayo. Ah? Kanayon met nga adu ti kandidato nga umay ditoy. No dandani ti butos, adu ti umay. Ngem inton malpas ti butos, awanen ti umay. Ti la sasawem met, amangan no adda makangngeg kenka. Dakes aya ti imbagak. Imbagak laeng met ti pudno. Ay, naisemda amin. Ngem inton malpas ti butos, saanen. Sabagay, ngem saan nga amin. Adda latta met nasayaat. Nay, adda itan ti lugan. Sumardeng sa met ditoy bataw. Tata, Nana, adda sangailiyo. Umasidegkayo ditoy. Ah? Sangaili, kunam, Basang. Asino ti sangaili, May? Tatang! Nanang! Kailiwkayo unay! Ha? Cecil! Sika dayta? Sika kadi nga agpayso, anak? Wen, Tang, Nang, siak daytoy. Arakupenkayo man a dua. Isu met ni Dennis. Kaayan-ayatko. Ken ubbana ti anakko. Agmanoak kadakayo, Tang, Nang. Ay na, ay, kaasiannaka koma ni Apo Dios, barok. Kaasiannaka ti Dios, barok. Intayon dita balay, Tang, Nang. Apay a ditoytayo kalsada? Ay. Ay, wen nga agpayso. Umaykayo, dumanontayo dita balay. Pasensiaam ti balaymi, barok. Saankami ngamin a nabaknang. Saan a dayta ti napateg kaniak, Nanang. Immaykami. Ta kayatko nga ibaga kadakayo nga ay-ayatek unay ti anakyo. Ket kiddawenmi ti pammalubosyo nga agkalaysakamin. Ah? Sika, Cecil, kayatmo kadi ti paikallaysa kenkuana? Wen, Tang. Ngem tungpalek ti nagtulagantayo a tulongak dagiti kakabsatko a makaadal. Maaramidmo kadi ket addanton asawam, anak? Naibaga ni Cecil kaniak ti maipapan iti dayta, Nanang. Awan parikut kaniak. Thank you, my love, iti kinnamannakaawatmo. Thank you met, my love. Ta simmangbayka iti biagko.